Yawng a matu ngwi pyaw kabu gara mai ai, chyeju wunli hpring tsup ai, shaning ningnan rai u ga, ngu nna, anhte hpe hkye hkrang la ai Madu Yesu Hkristu a mying ningsang hta e shawng nnan, 2025 ngu ai shaning ningnan a shawng na shata, shawng na nhtoi, shawng na ahkying aten, hkying hkum hta e, nu wa ni hpe shakram yu nngai re ai. Tsawra ai nu wa ni, Karai Kasang a na chyeju san san hte sha rai nna, 2024 ngu ai shaning dingsa hpe gaw, anhte lai wa sai minit nau nna shi aten hta anhte kau da nna, 2025 ngu ai shaning ningnan a na shawng na hkying hkum de anhte du shang wa lu ai ahkying aten rai nga re ai. Ning rai nna, ahkaw ahkang ningnan, chyeju ningnan hpe anhte hkam la lu nga ga ai ahkying aten hta e, dai ni nang ngai anhte nlang hte a na singgawm sa lam hta e, hkam la lu ai chyeju nlang de hpe myit dum, chyeju shakawn let rai na, shawng lam prat hkrun lam hpe e gaw gap na matu, dawdan ai lam kaba hte n-gun da ting nna, dai chyeju hpe jaw ya ai Karai Kasang hte rau sha hkawm sa na matu, anhte myit shajin ra ai, hkyen lajang ra ai ahkying aten mung rai nga mali ai re ai. Tsawra ai nu wa ni, ning re lami laman ahkying aten hpe anhte hkam la nga ga ai ahkying aten hta e, galaw ging galaw ang ai lam masum hpe e, nu wa ni hpe tang madun lu na matu, dahpawt na mungga ga baw hpe chyeju shakawn let, ningnan tai ga, ngu na jaw da mayu nngai re ai. Hpa majaw anhte chyeju shakawn ging ga ta? Tsawra ai nu wa ni, 2025 ngu ai du wa na n-tawn kaw sha rai nna, 2025 ngu ai ahkying aten hpe e n lu hkam la kau dat ai, anhte a hpunau ni law law wa nga chye nga ai re ai. Anhte a tsawra ai ni nkau mi, 2024 hte de a shawng na shaning ni hta e, anhte hte nna daw hka ma wa lam ni mung law law nga ang na sai. Dai rai majaw, dai ni nang ngai ndai ahkying aten du hkra rai nna, anhte myit masin hkumhkrang wenyi nsoi nsa nna naw dun nga lu ai singgawm sa lam hte rai nna, dai ni dahpawt ndai ahkying aten hta chyeju shakawn lu ai, kaba la ai chyeju wa n rai a ni? Dai rai majaw, chyeju shaning ningnan de sit shang ai aten hta nambat langai, chyeju shakawn ai hkungga hpe anhte nawng jau ga. 103 lang na shakawn kungdawn hta e, shakawn kungdawn shara wa, ning re ai ahkying aten lami laman hpe shi hkam la ai ahkying aten rai nga a dawng, shi kaning nga jang a ta nga yang, nye a myit masin e, Yehowa hpe sha-a nga u. Nye a kraw lawang mahkra e, shi a chyoi pra ai amying ningsang hpe sha-a nga mu. Nye a myit masin e, Yehowa hpe sha-a nga u. Shi a chyeju yawng hte hpe hkum malap kau et. Nu wa ni e, dai ni nang ngai anhte hkam la lu ai chyeju wunli lam ni hpe anhte langai hkrai dinghkrai ni a na singgawm sa lam, dinghku ni a na singgawm sa lam hta she anhte hti gawn sumru yu ga nga yang, hti n dang tsun n ma law htam la ai lam ni law law hpe mu mada na ga ai. Rai timung, law law lang na anhte langai hkrai na singgawm sa lam hta e, dai chyeju ni hpe malap mali di kau kau re ahkying aten law law nga ai re ai. Dai majaw shakawn kungdawn shara wa shi a na singgawm sa lam hta shi a na hkrung ai lam, hpunau myen ni hku na tsun nga, hpyit ti mu, ndai hpe myit wa ahkying aten hta, aw, nye a na singgawm sa lam, nye a prat asak hpe ngai gaw myit ru myit ra let dawng mi ngai n lu galu la nga ai. Nye a sakra singkawng hpe lahpa mi ngai n lu galu la ai ngu hpe e, shi myit dum nga lu ai. Dai rai majaw, chyeju yawng hte hpe hkum malap kau e, ngu na tsun wa ai ten hta e, yawng ni hpe chyawm gaw n dang hti ai. Rai timung, shi hkrung nga lu ai chyeju ndai hpe jaw ai gaw kadai re ta ngu ai hpe e, summarize e, shi atsawm sha na sung sung nai nai myit yu na, kadun dawk hku na shi tsun jang ai kaning nga ta? Hpa majaw shi chyeju shakawn ra ai. Nye a yubak yawng mayawng hpe shi raw kau ya ai. Teng la nga ai nu wa ni, dinghta mungkan ga ntsa shi hkawhkam langai zawn na arawng aya hku na shi lu nga. Rai timung, dai ni gaw ahkyak dik htum n rai nga ai. Dinghta mungkan ga ntsa na asak hkoi wa ten hta shi kau da ra na re ngu hpe shi chye. Dai majaw, the first thing, nambat langai shi chyeju shakawn gaw, shi yubak ngu ai, Karai Kasang hte daw hka mat ai prat hkrun lam hpe kalang bai htingrai htingrat lu ai chyeju ndai hpe lu la ai hpe e, Karai Kasang a chyeju hpe shi nachying shakawn ai. Ngai sagu rem ai prat kaw na hkawhkam tai wa chyeju kaba la la taw ai, shi n tsun jang, htani htana shi hte rau nga na matu ahkaw ahkang bai jaw ai yubak raw dat let shi hpe bai mawai la ai Karai Kasang a chyeju hpe nambat langai shi shakawn ai. Na a ana ahkya mahkra hpe e shamai shatsai ya ai. Dai ni nang ngai anhte li waw hpun daw, hkrum hkra ten hta anhte nau wa, anhte asak hte nau ni zawn n hkam sha. Rai timung, anhte jahkru waw waw lam ni, shata chyinghkraw galu wa nna, kalang lang jahpawt yup rawt wa, mahka ahkrak dat ai aten hta e sai pa kun lai mi mang re hte gaw anhte kajawng hpang sai. Dai shaloi gaw nye a asak wa kai ni wa sadawng i, lana mi yup n lu sha ai hpa zawn n nawn ai, hkawng ya hpa zawn n nawn shi ai, mali manga ya ai jang masha loi ngaw ngaw nga wa jang, ngai lai n jaw wa re nga ai, hkam sha wa ai. Mawdaw hpe hkrun lam ahprang sha rai na anhte lu gawt taw nga ahkying aten hta e, anhte a na sangawm sa lam ni wa, si ai ngu ai si du hte gai tsan ai zawn nga anhte hkam sha ai. Rai timung, nu wa ni e, a kajawng, a kaja, tinang mang rawt re nga ne rawt di kau dat ai ahkying aten hta nu e, lama na ndai shara gaw Karai Kasang la wa, Karai Kasang wa n rai dam dawng gaw, ngai jaw ngut sai le. Myit sha tsun ai, 2025 de n du shang ma wa ai, anhte a na tsawra ai ni law law nga nga ai. Anhte nta gaw i, nu yan wa n nga sai, nye kahpu marai masum n nga sai, aji ni woi ni gaw pyi hkum kajai sanaw. 2025 nga hkum tsun, nu gaw 2005 ning hta n nga ma wa sai re majaw i, lai sai 20 ning. Ngai gara hku nga pra taw nga, nu pa naw n dang mu ya sai. Dai gaw ne wa magang ai ni chyeju n hpring ai n rai, dai ni nang ngai anhte naw pra nga ni, tinang na sangawm sa lam hpe asak jaw ya ai, Karai Kasang a chyeju hpe shakawn ging nga ai. Na a asak hpe nsung hku hta na shi hkye hkrang la ai. Mi tsun naw wa mabyi masa lam ni i amyu myu re ana zinli accident n nga. Ya hte Korea li jau na bungli di hkrat ai ten hta gai yawn hpa gaw i, kawa na shangai nhtoi hta e shaning na na n hkrum mat sai nta masha ni tsang tsi na wa hkrum ga law ngu ai nta masha marai jahku law ma wa. Kahkri wa ba naw shi bungli kapang mat de a marang e de bungli kaw n jawn nang ai ngu de na ngam ta ai re da ga. Tsawra ai nu wa ni, ya dai ni nang ngai anhte na sangawm sa lam hta si ai hkru a shingnip kaw na nsung hku ngaw kaw na mawai la Karai Kasang gade kaba la ai chyeju re. Dai majaw shakawn kungdawn sara wa gaw lu tawn da arawng aya lam hpe n jahta, kaba dik ai hkye hkrang la ai lam hpe shi kajai ai. Dai ni du hkra naw hkrung nna Yehowa Karai Kasang a myit ra lam hta shi hkrung nna hpung shingkang shadan shadawng na kam htaw ahkaw ahkang de naw ngai lu tawn da kaba la ai chyeju re. Dai rai majaw shi tsun jang e gaw, shi gaw chyeju hte n kaw n wai ai nang hpe shagup ya nga ai. Dai ni nang ngai anhte hkam la lu nga lam ni, kalang lang gaw sawn kaw na i, aw, nye marai, nye a atsam de, no. Ngai law law lang ndai shara kaw tsun ai i, saya ye, ya ka naw shi de, tsa ka machyung lai bu nga masha ni kai nga ai re lu. Dai ni nang ngai anhte hkam la ngu ai mai kaja nga ai gaw, chyeju hte mai kaja lam hpe shi nang hpe shagup ya nga ai da. Shagup ya nga ai. IKBC ni, 2025 de, dai ni nang ngai anhte du shang wa lu ai. Kaba la ai chyeju n rai a ni? Dai rai majaw, shaning ningnan a na shawng na shata, shawng na nhtoi a na shawng na hkinghkum hta, Yehowa Karai Kasang a chyeju hpe nang ngai anhte shakawn ga. Lahkawng hta e, ningnan tai ga, ngu na tsun dat ai ahkying aten hta e, gara hku hkai gara hku re na? Daw kaji 5 gaw shi hpe wa tsun jang ai gaw, ndai daram ram kaba ai chyeju ni hpe dai ni nang ngai anhte ahkaw ahkang hte rau sha na hkrung ai nsoi nsa hte na dinghta mungkan ga ntsa naw pra nga ai ten hta, chai la bai hkum di ngu ai hpe yaw shadawng shada let, nang gaw galang zawn ram prat bai pra lu hkra, na a aprat hpe mai kaja hte shakat nu ai. Chyeju shaning ningnan rai na hpe anhte myit mada ga ai. Rai timung, anhte na sangawm sa lam hta e chyeju hpe shabyin ai, Karai Kasang a ga hpe madat ai ngu, Karai Kasang n ra ai lam hpe n koi ai sha, Karai Kasang ra ai lam hpe hta e anhte sangawm sa lam hpe n gaw gap dam ai rai yang, nu wa ni e gara kaw na chyeju wa mi pru wa na re ta? Dai rai majaw, nang gaw da galang zawn ram prat bai pra lu hkra, na a sangawm sa lam hpe mai kaja ai chyeju hte na hkum tsup lu na matu, kaja ai hte shakat nu ai. Galang zawn ram prat bai pra lu hkra, ngu na tsun ai ahkying aten hta, galang ni a na prat hkrun lam hpe anhte kalang bai i, law law lang na ga mungga gaw rai na rai, bai madat yu ga. Galang langai gaw shi prat asak gaw 70 ning daram mai hkrung ai re da. Rai timung, shaning 30 daram na wa ahkying aten hta e, shi prat tup jai lang wa shi a na nnaw i, Myen hku tsun ga, nawkti, ndai wa bungli n byin mat wa. Je na jang ndai nnaw ngu ndai gaw, i, shi a na ndai nawkti ndai gaw, je na jang je magaw wa re da. Lamyin hte bung ai shi na gaw, shi a na chemical compound gaw lamyin hte bung ai re da. Ya nau magaw wa jang, lusha sha grai yak wa re da. Dai majaw shi gaw, dai hku rai na shat kan si hkam di na, akru di na si na i? Shing rai yang shi gaw magaw na akyu n shang mat magang sai, shi a na n naw dai hpe e i? Ndai hpe e gara kaw rai na me e, sa ahkawk na shaprai kaw na ningnan hpe shaprut la na i? Renew, dai hpe galaw ra ai. Langai bai rai jang gaw, ndai she kaw na, ntyen kaw na hpang wa di na, nang ndai kaw na amun wa da, sinda mun wa. Ladu lai rai na nau htat wa jang, hai weak wa, nau law wa di na, shi pyen ai hta atsat atsang n byin ma wa ai da. Langai bai rai jang gaw, shi pyen ai singkaw mun, molting nga ma i English hku gaw. Shi gaw shaning shagu jau hpe gaw ningnan ningnan jau gaw bai pru ai. Rai timung, dai hpe n-gun ningja bai jat na matu bai pun kau ra shara ni nga ai. Ngut ai hpang, shi a na galang ngu gaw, shi lagaw hte sha u hkai rim sha zawn re ni, kaga ayu zawn re ni, kadu hka zawn re ni hpe shi prang tai kaw na hkawt shi lu rim ai rai nga i, galang langai mi naw gaw. Langai hte langai kaba galang ladat n bung hkat ai ya, Eagle Park kaw anhte sa yu dan hta, majoi hka rum sha hkum sa yu kau da i, dai kaw e, u ni law law a na shanhte a na lam hpe ka da, u lawng langai ma nga, dai kaw sa yu mu. Eagle Park gaw anhte Indiana na deda myo yin eagle galang ni ma gai nga. Dai gaw shi lagaw lamyin lahkru ni wa mung, nau na wa jang hkai, dai lamyin ni na nau galu mat di na she, magaw hkun tum mat di na, bungli n byin ma wa. Dai majaw dai hpe bai kalang bai sharun kau na matu gaw, ngai shat kan si di jau, ngai n si ai, ngu nna tsaw di kai bum ntsa lung di na, dai shi a na n-gup hpe mung wa ahkawk shahka kau nna, lamyin zawn ai na ningnan bai mai prut wa hpe, nkau gaw galang ni gaw nhtoi 150 ya daram dai ladaw langai hpe kyin dik ai hku na shanhte lai ra re ai. Lai ra re ai. Dai majaw ya nang gaw shara shakawn kungdawn shara wa gaw, dai ladaw langai hpe lu lai kau ngut ai hpang, shi gaw ningja rawng ai i, amun akyu n rawng ai nau li mat ai hpe mung pun chyu pun gaw, shi a na lusha sha yak mat ai n-gup ni hpe mung ningnan bai shatai la, lagaw lamyin lahkru ni hpe mung shi atsawm sha na ningnan bai hkyen la hpang kaw na gaw, kalang bai ram prat bai pra gaw, galang prang htang hkawn htang bai pra i. Dai shaloi gaw shi tsaw di kai shara de lu pyen ai i. Lang na myi gaw gai masen ai ra nga gaw, dusat ni kagat taw gaw ningja rawng ai hte rai na shi kalang bai, shi prat hkrun lam hpe awng dang ai hku na bai gaw gap na matu loi. Dai rai majaw, kung ai ni gaw 70 ning daram hkra mai pra ai, hpaji ninghkring ni gaw ding nga tsun ma. Dai majaw ya dai ni nang ngai anhte ningnan bai tai ga ngu shaloi, anhte langai hkre na akyu n rawng mat ai asankawm sa lam na, myit jasat, tsun shaga lam, galaw gun hpai lam ni, anhte a na sat lagaw lahkam n gyeng n gang byin chye lam ni hpe, anhte sharun kau da na matu, ningnan bai jahkru la na matu, grai na ahkyak nga mali ai. Nambat masum hta e, dai ningnan tai ai singkawm sa lam hta e, shinggyim masha rai ga re majaw, nambat masum hta e, anhte a na prat hkrun lam hpe lata la na lam kaba ni hpe, dai ni nang e anhte galaw ra ga ai re ai. Dinghta mungkan ga ntsa nang e anhte pra aten hta e, 2024 before na akyang dingsa ni hte sha rai na, matut nna n kaja lam ni hta mung anhte naw mai pra ga ai. Galai shai hte na ningnan hku na mung mai pra. Ngai gaw Karai Kasang kaw na hkam la lu ai shaman chyeju kaw na kaba dik htum ai langai mi gaw, lata la lu na matu machye machyang hpe anhte hpe jaw tawn da. Karai Kasang gaw shi hpan hpajang tawn da, nang ngai anhte shinggyim masha timung, nang dai hku nan nan galaw ra ai ngu nna me, anhte myit ni hta dai n kaja yawng shaw kaw ni na kaja hkrai pak na bang tawn da ya n re. Shi hpe free will, lata la lam hte na shi hpe nawku daw jau lu na matu ahkaw ahkang jaw da ai. Chyeju shaning ningnan, ya anhte myit jasat ningnan, tsun shaga lam ningnan, galaw gun hpai lam ningnan, hkawm sa lam ningnan hte hkawm sa nga ahkying aten hta e, we still have choice. Nkau mi gaw moi grau kaja hkra galaw nga kaw na, grau kaja hte sa wa ni nga ai, nkau mi myi kaja nga chyalu kaw na, grau n kaja prat hkrun lam hpe lata la na, anhte myit sha re ai. Israela amyu sha ni hpe e, Karai Kasang gaw Mawshe a na n-gup n-gau hku na hpa baw sharin a ta nga yang, chyeju ahkaw ahkang ningnan re, Hkanan mungdan ningnan de e wa madu sha na ahkying aten hta e, matsun maroi dat ai ga ni hta na langai gaw, daw kaba 30 tara jahprang laika daw kaji 11 hta e, dai ni ngai nang hpe hkang da ai matsun maroi gaw, nang n hkan lu hkra yak ai n rai, nang hte tsan la ai mung n rai nga ai, da. E gai jaw law, tsawra ai nu wa ni e. Karai Kasang a mungga lam ngu gaw, Karai Kasang hpe tsawra ai wa na matu hkan na n yak ai. Karai Kasang hpe n tsawra wa na matu, Karai Kasang na mungga ngu gaw woi hpan na matu, excuses galaw na matu, law law nga ai. Dai majaw Israela amyu sha ni hpe tara kanu shi Sina bum kaw jaw tawn da na, hkrun lam prat dingnawng tara hpe jaw ai ten hta e, Karai Kasang hpe tsawra ai nau n yak nga ai. IKBC, Karai Kasang hpe tsawra ai. Karai Kasang tsawra ai nawku hpung rai nga. Dai majaw, dai ni Karai Kasang matut maroi tawn da lam ni, ngai shadu yang, ngai kam ai hku rai yang, n yak la nga ai nu wa ni. 2025 hta e Karai Kasang myit ra lam hpe hkan nang hkan sa na matu, Karai Kasang n ra ai lam hpe koi na matu, Karai Kasang ra ai lam hta prat hkrun lam hpe gaw gap na matu, nang Israela amyu sha ni hpe matsun ai hku nna, anhte hkan nang hkan sa ra na re ai. Dai hta e daw kaji 19 kaw na matut na hti wa yang, anhte shawng e sa wa na ya, loi hkring na 3000 mi, loi hkring na shani, loi hkring na hpawt ni, loi hkring na hpang na bat, loi hkring na hpang na shata, loi hkring na hpang na shani ngu ai 2026 kaning rai na anhte n dang chye ai. Karai Kasang anhte hpe lam hpaw da ya gaw, asak hkrung ai lam hte si ai lam, shaman ai chyeju lam hte dagam dala dingnye lam, na a man e dai ni ngai tawn da ya sade ai, ngu nna, na a lam sumsing lamu hte ginding aga hpe ngai sakse da ya se ai. Dai rai nna, nang hte na a amyu matu ni hkrung nga lu na ga myit, hkrung nga lu myit ga gaw, asak hkrung ai lam hpe lata la mu, ta. Tsawra ai nu wa ni, 2025 hta the good, the bad matut na nga taw na re ai. Anhte yawng chye ga ai. The bad gaw si ai lam de sa wa na re ai. The good, Karai Kasang a myit ra lam gaw anhte hpe hkrung ai lam hte e, anhte hpe sa da chyalu re ai. Dai gaw nang lata la u, ngai lata la u, ta. Dai hta e, Karai Kasang gaw Israela amyu hpe gara hku lata la na, gara hku dai mai kaja lam hpe e hkrang shapraw na ngu hpe e, shi nan nan dai kaw e, mahtai hte lam hpe jaw tawn da u, kaning nga ta nga yang, lata la mu. Na a Karai Kasang Yehowa hpe tsawra nga u, myit kalang tsun sai. Karai Kasang hpe tsawra yang, Karai Kasang a myit ra lam hpe hkan na matu aloi sha re ai. Nu a tsawra myit hpe ngai n chye na ahkying ten hta, nu ngai hpe tsun ai ga yawng hpe ngai hta ngu ngai shadu gaw. Timung, nu a tsawra myit hpe ngai chye na wa she, nu a na tsun ai ga ni hpe hkan na matu hpa hkai n yak ai she re wa, ngai she lahpre hkrup a hka. Ngai dai hpe myit dum ai. Dai majaw Israela amyu sha ni hpe Karai Kasang a myit ra mai kaja lam hpe e hkan nang lu na matu gaw, nambat langai, Karai Kasang hpe e tsawra u. Lahkawng hta e, shi a ga hpe madat u. Myit tsun sai, tsawra jang madat na matu n yak ai law. Aw. Masum hta e, shi hta manoi manat nga u. Ding yang manoi manat nga u ngu gaw, ya a hta kachyi mi ya, oh, New Year du sai, I will go to the church, I will worship him. Dai gaw jang ngut ma sai. Wait for another Christmas or Easter, i kalang lang gaw mi Easter Sunday gaw e nawku jawng sa, Christmas gaw sa, dai gaw jang, oh, shaning ningnan shana kung kalang sa gaw jang bai paw mala zaka kayat sa. Ya nang gaw tsun ai, Karai Kasang hpe tsawra u, Karai Kasang a ga hpe madat u, madat ai ngu hta jahkring jahkra sha n-, manoi manat nga u. Kaning rai nme law, shi gaw na a asak hkrung lam hpe na a prat galu na lam rai nga ai. Dai rai jang, Yehowa Abraham, Isak, Yaku hte hpe jaw na nga dagam da ai mungdan hta nang anga nga lu na rin dai, ngu nna Israela kashu kasha ni hpe matsun ai. Ndai shara hta e Abraham, Isak, Yaku ngu na tsun dat ai ten hta e, Israela ni a na makam masham na kaji kawa, Karai Kasang kaw na chyeju wunli ni lu la lai wa ni a na lam hpe chye nga. Dai ten hta shanhte myit mada nga gaw, Hkanan mung ngu ai mungdan langai mi re, tsawra ai nu wa ni. Dai ni anhte nang ngai dinghta mungkan ga ntsa na Hkanan mung hta grau ai sumsing mungdan ngu ai hpe e, Yesu hkyen lajang ya taw nga ngu hpe, anhte myit shatawng let nna, ndai hkrun lam hta anhte sa nga ga ahkying aten hta e, Karai Kasang lata shangun ai, si lam hte hkrung lam, chyeju lam hte dagam dala lam ni hta na, hkrung lam hte chyeju lam hpe lata la na matu, dai na nang ngai anhte dawdan ra na re. Dai galaw lu na matu gaw, tsawra ai nu wa ni, Karai Kasang hpe tsawra lu na matu, Karai Kasang a chyeju hpe dum ga, shaloi anhte manu shadan yu wa na ra ai. Dai Karai Kasang a chyeju hpe manu shadan let, Karai Kasang jaw ya chyeju ni hpe anhte lu la wa shaloi, Karai Kasang myit ra lam ngu ai hpe e, anhte prat hkrun lam hta gaw gap na matu n yak nga ai. Dai lam hpe gaw gap lu na matu gaw, nu wa ni e, Karai Kasang hpe tsawra ga, Karai Kasang a ga hpe madat ga. Karai Kasang hta e, 2025 ngu ai ndai chyeju shingning nnan sha n re ai. Anhte hpe dinghta mungkan ga ntsa, jaw tawn da ai prat asak ahkying aten shagu nawng e hta e, manoi manat nga ga law. Yawng a matu, ngwipyaw kabu gara hte, chyeju wunli hpring tsup ai, chyeju shaning ningnan rai u ga.